Það er komið að marsleiðsögn fyrir Vog. Þetta er opinn lestur á við fyrir suma en alls ekki alla, svo að taki til sín sem eigi. Dembum okkur beint í lesturinn, þurfum að athuga hvað á Vog ég er að tala við. Fáum uppákomur, áskoranir, viðburðir. Hvað er framundan næsta vissari þessari Vog? Ok, tökum bæði. Það er leiðsögn fyrir Vog. Tökum þennan. Og framtíð, áhrifin í framtíðina. Kæra Vog, það sem ég sé hér er að þú hefur verið síðustu misseri, jafnvel síðustu árin að heila hjartað þitt eftir miklar og erfiðar baráttur, sorg, missi, söknuð. Það var mikill sársauki og þú hefur verið að vinna úr honum. Heila þennan sársauka og heila hjartað þitt. Og það er þrekvirki að gera svoleiðis. Í dag þá er svona pínu þungi í þér og svona pínu þungi í þér. Jafnvel að þér finnst þú vera pínu þvingað eða eitthvað heft þannig að það þrengi að þér. Jafnvel ertu orkulítið og þreytt eftir veturinn, búið að vera mikið að gera. En líka bara það að vera að hlúa sjálfu sér svona mikið tilfinningarlega og heila sorg í hjartanu, það tekur á. Og það er allavega það er búið að vera eitthvað þungi, það er búið að vera eitthvað þreyta og svona orkan þín aðeins lægri en það sem að þú ert sennilegast vön. Það sem er framundan núna, það eru hérna eitthvað ný verkefni framundan og eitthvað spennandi og mér finnst þess að sért að fara svona inn í ákveðin fókus, svona inn í þína ástríðu og þína áhugamál, þar sem þú ert gott í, þar sem styrkleikarnir þínir eru, eitthvað sem þú hefur verið að rækta fyrir þig. Og mér finnst þess að núna framundan þá sé svona tímabil þar sem að þú ert bara svona, eins og maður segir, all in, þar sem að fókusin er algjörlega bara þar. Þar sem að þú ert líka kannski bara í tíma og næði til þess að hlúa algjörlega að því og sinna að því. Hvort sem það er heilsan þín, áhugamálið þín, einhverja ástríður, einhver sköpun, nám, hvað sem það er, þá finnst mér þess að fókusin þín sé algjörlega á þessu tiltekna sem þú hefur verið að rækta. Og það þetta er eitthvað sem nærir þig virkilega, svona nærinn að sálinu þinni. Og leiðsögnin hérna er að ekki tala þig niður og ekki setja sjálfu þér of þröngar skorður. Þú klárlega ert mjög strangt við sjálft þig og setur harðari kröfur á þig heldur en nokkuð tíman fólki í kringu þig. Þannig að þú mátt alveg losa aðeins skorðunar sem þú setur sjálfu þér og gefa sjálfu meira frelsi til þess að bara einmitt njóta og slaka inn í það sem að kemur til þín. Það er svona pínu að þú mátt líka slaka þess á kröfunum sem þú setur sjálf þig, þetta með að þú þurfir að klára þetta áður en gera þetta, að þú þurfir að haka í þetta mörg box áður en þú heldur áfram í næsta, að þú setur sjálfu þér eitthvað svona fastar kröfur eitthvað svona forgangi eða formála áður en þú gerir það sem þú þig raunverulega langar til að gera, það þarftu að klára A, B, C og D. Það eru sjálfskapaðar kröfur og þú mátt alveg losa þær. Þú þarft ekki að byrja í einhverju fullkomnun. Mikilvægara fyrir þig bara að byrja.
En það sem framundan líka, það svo fallegt svona samspil með öðrum. Svona mér finnst þú sko í þessu með því að stíga hérna algjörlega bara inn í að rækta sjálft þig og það sem skiptir þig máli og það sem þú brennur fyrir, að þá hérna einhvers konar samsköpun með öðrum þar sem þú farð að vera eins og maður kallar það með þínum líkum, þú veist, innan aðra sem að deila þínum áhuga og ástríðum og eru til að vinna með þér, rækta með þér og þú með þeim. Það svona, já, svona mjög fallegt, svona opna svolítið félagslega hliðin og tengingin með aðrar, þú veist, aðra sem eru meira eins og þú. Þannig að þú verður ekki eitt í því sem þú gerir. Þó að þú sért að vinna fullkomlega í þínu, að þá þessi sko, það samferða fólk með þér sem að á kantinum og klappar fyrir þér rétt eins og þú ert á kantinum fyrir þeim og klappar fyrir þeim. Og það svo fallegt, það svona falleg, svona fallegar vináttur, stuðningur og samheldni, þú veist, þannig að þeir eru allir í sama liði og það það sem svo fallegt. Það líka eitt af þessu sem að þú afsakið nærraði mér við lestri, maður ræður ekki við allt, en það sem er líka svo fallegt við það að þú takir tíma til þess að sinna þínu í einu öllu, að það laðar að sér aðra sem eru eins og þú. Og það svo mikilvægt fyrir þig, elsku Vog, að eiga þér samferðafólk sem að þú nærð sterkri og góðri tengingu við, þegar þér hættir til að fara svo mikið í samanburð við aðra og þér hættir svo mikið til að þóknast öðrum og þá svo ágættað þessi fólki sem að svipað manni sjálfu og manni líður þá fyrir vikið ekki eins og maður sé einhvers konar geimvera. Veistu, maður finnur að maður á sér samferðlag og maður tilheyrir. Það það sem að hérna framöndu hér. Fáum smá auka eins í hér. Akkurát, og í gegnum sko þessa heilun og vinnslu sem þú hefur verið í síðustu misseri, þessi heilun sem þú hefur verið að gefa sjálfu þér og hjartaðinu og að vinna úr erfiðleikum og sorg, þú hefur verið mikið í einveru og það hefur marga góða kosti, þú veist, að leita inn og við fara í hugleiðslu og ígröndun og íhugun inn á við, skoða sjálft sig, rækta innanfrá. En fyrir vikið hefur jafnvel verið svolítið mikið í einverunni og þeim mikilvægur fyrir þig að finna að það framundan samfélag sem að þú tilheyrir í. Og aftur kemur hérna, þér hættir svo til að vera svo strangt við sjálft þig. Setur sjálfu þér svo þröngar skorður. Meira segja þegar þú ert að vinna í ástríðunni þá ertu með svo harðar kröfur á sjálft þig. Og það eitthvað sem þú verður aðeins að létta á af því að annars þá dregur úr ástríðunni með því að leggja svona mikið auka álag á þig, þú veist, að þú verður að, þú veist, það eins og sé innbyggt inn í þig að þú þurfir að hafa svo gífurlega mikið fyrir hlutunum. Líka þegar þú ert að vinna út frá bara hjartaðinu og ástríðum og það nefnilega auðvelt að brenna sig á því og það gott að vilja gera hlutunum vel en það svo auðvelt að brenna sig á þessu með að ætla að hafa svona mikið fyrir hlutunum af því að þá ertu jafnvel að fæla sjálft þig frá. Það auðvelt að missa svolítið móðinn við eitthvað sem maður elskar ef það alltaf svona erfitt og þú ert svolítið duglegt við að gera hlutina erfiðari en þess þurfa að vera. En þá kemur hérna þetta framundan að það samfélag fyrir þig,
þú ert með rými til að tilheyra, það verður rými fyrir til að tilheyra og það er svo ágætt líka að geta speglað sig í öðrum og aðri sem minna mann á það, þú veist, af hverju ert þú svona hart við sjálf þig, þú myndir ekki setja þér kröfur á mig, af hverju ert að setja þér á þig og það er líka mjög heilandi, þú veist, það dregur aðeins úr svona óraunhæfum kröfum, gefur þér ákveðna hvíld, þú veist, setur svolítið niður fyrir að fyrsta, leggur frá þér pískinn sem þú hefur alltaf á sjálf þig, leggur hann frá þér og þetta geta speglað sig á öðrum, það er svo mikilvægt. En það er það sem er framöndan og það er hérna einhver áminning það að í rauninni það sem þú ert búið að vera að bíða eftir, það sem þú ert búið að vera að óska þér í svolítinn tíma, að nú fer það raunverulega nálgast þig. Sama hvað það er, þú veist hvaða draumur þetta er, að það er raunverulega nálgast. Í rauninni sko þessari heilun í einverunni fer að ljúka, þú ert eiginlega bara búið. Að þegar hérna rétt framöndan þá er næsti kafli þar sem að þessi sorg sem að þú varst að heila er bara orðin heil. Og sú leksía er lærð, það er klárt, það er komið. Þannig að já, dásamlegt. Og ég ætla að fá hérna orkutákn til að draga heim og saman svona í lokin. Það er auga, það er orðmynd innsæðisins. Innri röddin, innsæði, þetta sem við erum alltaf að reyna að heyra í og hlusta eftir. Leyfðu þér að treysta innsæðinu, ekki hunsa það. Myndu þig á það að þegar kemur að sjálfu þér þá veist þú best. Hlustaðu vel eftir innri röddinni, leyfðu þig svolítið að leiða þig. Innsæðið þitt er sterkt og þú getur treyst því. Við erum bara svo gjörn á að segja að svo sé ekki. En leyfðu þig að leiða þig núna í gegnum það sem eru komandi til því núna næsta misseri. En þá ætla ég að segja þessari leiðsögn lokið. Ég vona að skilaboðin til sömurinn til þeirra sem þurfum að halda og koma að gagni. Ég þakka kærlega fyrir mig og ég þakka áheyrnina.